arkadaşlar. Bugün sizlerle slime deniyoruz. Dün aldığımız slime'lar. Hemen açalım. Ağlama, sana da verelim. Bu Sümeyye'nin elindeki 10 TL, benim elimdeki ise 30 TL'ydi. Şimdi kendine göstereceğiz. Açıyoruz. Benimki kromi var şöyle. Üstüne de kromi yazıyor zaten. Görüyorsanız şöyle. Arkadaşlar deli olan yer ama üstünde yenilmez yazıyor. Arkadaşlar bakın dokusuna ne kadar güzel şöyle. Bir de içinde böyle beyaz şeyler var. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde beyaz şeyler var. Ben de renkli. Günlerden söylemek istiyorum. Hadi sen de göster. Bakın. Şu şekilde. Şimdi baloncuk yapıyoruz beraber. Açıyoruz. Çık. Açıyoruz. Bir, iki, üç. Olmadı, tekrar. 1, 2. 3. Olmuyor arkadaşlar. Şimdi Patlatıyoruz. ben patlatayım. Açmaya çalıştık, açılmadı. Şu şekilde arkadaşlar, dokunsanız o kadar stres atıcı, o kadar güzel ki. Bir de içinde renkliler var. Ben renklileri ekledim. Sümeyye verdi, ekledik. Sümeyye getirsene o kutunun, ne kadar çok var gösterelim arkadaşlara. Arkadaşlar benim rengi böyle sarımsı Arkadaşlar bir şey. çok yok, Sümeyye'ninki yalan ediyor bu ya. bir şey. Arkadaşlar yalan söylüyor, gerçekten var. Şöyle Sümeyye'nin slime'ı çok güzel bir şekilde, aşırı derece güzel. Şimdi hemen pullarını göstereyim. Sümeyye getirmedi pullarını kıskançlıkla. Yani ne diyebilirim, ama Sümeyye'ninkinin rengi parlıyor ve güzel. Benimki de aslında parlıyor ama çok fazla görünmüyor. Zümra gel, kendini göster aşkım. Arkadaşlar kardeşime şu an kek açıyorum. Kek zamanı şu an. Konuş, sen de konuş. Bir parça alırım hemen. Konuş Zümra. Buyurun. Zümra konuş. Zümra konuş. Konuş aşkım. Arkadaşlar ben de kek yiyorum. Zümra konuş da ki bulur. Konuş. Değil. Böyle yap. Yap. O da çok beğenmiş keki arkadaşlar. Arkadaşlar dün akşam öyle yorulduk ki. Arkadaşlar dokusu çok güzel. Almayı unutmayın. Gerçekten o kadar güzel ki. Hadi bay bay yapalım gidelim. Bay bay. Bye. Zümra bay bay yap. Bye.